Já, Sigurbjörn, það er Reykjavíkur slagur, er það ekki bara fínt og glæslegt? Jú, það er náttúrulega frábært að það þurfi ekki að fara neitt langt í leikinn, en þetta er náttúrulega erfiður út af öllu. En við vorum þarna í fyrra og unnum það í fyrra og ætlum að gera það núna líka. Það er þá annað Reykjavíkurlið sem myndi slá út, þegar Fjölnir lá í síðustu umferð í svona frekar baráttu glöðum fótboltaleik, ekki orðað þannig, og kannski ekki, það var bara gert það sem þurfti að gera þar. Já, það var náttúrulega ekki hægt að gera neitt annað, ég meina völlurinn var ekki góður og veðrið var eins og það var og byggjarleikur og þétt, þannig að það, við bara fórum þessa leið að þessu sinni. Og Víkingarnir, ég meina, hvað getur sagt okkur um þessa andstæðinga sem þið mætið? Þeir eru fullir sjálfstraustu þetta, en þetta er hörkulið sem þið eru að fara mæta. Já, ég Víkingur með klassalið og hérna, við erum búin að spila við og hans er marga leiki upp á síkasti. Það eru bara stál í stál leikir og má líti út á bregða í þeim viðurugnum. Þannig að það verður bara mjög þétt. Við spilum að um daginn og jafntefli og hérna, þetta er að það er stutt á milli alltaf í þessum leikjum. Það vins allt hjá mönnum að segja að við ætlum ekki að verja eitt að neitt, við ætlum bara að sækja bikarinn, er það þannig í þessu tilfelli líka við ykkur að þið eru að fara að sækja bikarinn, ekki að verja hann? Já, ég meina við ætlum bara að vinna bikarinn í ár, það er bara okkar markmið og hérna, hvað sem á undan er gengið og eftir að gera það er bara, við ætlum að fara allar liðið þessu og til þess þá þurfum við að vinna Víking í Víkinni, það er á hreinu. Óli sendi þig á þessa fundi, hann er ekkert að nenna metakallinn? Nei, hann er ekkert í þessu, hann er með einhverja 2-3 sökla sem hann þarf að klára núna og hérna, og svo mætir hann á seinni stugum.